Na parjolo sahali, tama hita tutu marulahula mandok mauliate tu adopan ni Amanta na martua Debata, na tongtong mandongani hita saluhutna. Hipas do antong hami na ro sian undungundung nami, i ma di mandapothon hamuna, suang songon i nang hamu hipas didapot hami, i ma na gabe boi hita padompak bohi di jolo ni bagasmuna sigomgom nasa pangisina on, di na mangadopi gokhon nang joujomuna, i ma di ulaon di na manggarar adat na gok hamu, i ma sulangsulang pahompu tu hulahulamuna, saluhutna ma dohot tu angka raja ni tuturmuna. Adong do tutu di angka pandohan ni ompunta sijolojolo tubu, lambat inna adong pinaimana, hatop adong na niaduna. Marhite i ma di laenami nang ibotonami, di las ni rohanami antong, ro do hami saluhutna hulahulamuna mamboan ulos na ganjang dohot ulos sitorop rambu, asa antong pininta ni ulaonta di ari na uli, di ari na denggan on, asa ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas di hamu laenami, suang songon i ma nang di angka hamuna berenami. Marhite i ma di laenami nang di ibotonami, dison pasahatonnami ma ulos na ganjang sitorop rambu tu hamuna. Parhitean ma tutu dalanta martangiang tu Amanta na martua Debata, asa lam ditambai Tuhanta ma di hamuna angka na sijamaon ni tanganmuna. Dipasupasu Tuhanta ma angka na niula ni tanganmuna di huta nang di balian, pininta ni ulaonta di ari na uli, di ari na denggan on. Asa jumpang ma na niluluanmuna, dapot na nijalahanmuna, dipasupasu Tuhan ma tu hamuna di angka ganjang ni umur, tarlumobi ma hahipason. Jala ibur magodang ma angka dakdanak na nipalumehon ni Tuhanta tu hamuna, gabe anak na bisuk, anak sipaihutihuton, na olo mangihuthon di angka ajar ni natuatuana, tarlumobi na olo mangguruhon di hata ni Tuhanta. Suang songon i ma angka na di bagasan parsikolaan pe, gabe anak na pistar ma nasida, anak na bisuk, suang songon i anak magodang naung pinalumehon ni Tuhanta tu hamuna. Marrongkap nasida songon bagot, rongkap gabe, rongkap mamora, jala rongkap saur matua. Laos suang songon i ma di laenami nang di ibotonami, andorang so ampeon hami ulos na ganjang sitorop rambu, hata ni natuatua ma dohononnami. Asa tu sanggar ma inna amporik, tu lubang ma i anggo satua. Ibur-ibur magodang ma angka dakdanak na metmet di tongatonga ni keluargamuna, sai horas ma na matua. Asa sinur ma angka pahanpahananmuna, jala gabe na niula. Asa horas ma tutu angka pardalandalan di tonga ni keluargamuna, mangomo pe molo pe martigatiga. Asa tangkas ma inna ruma ijuk, tangkas do nang ruma gorga. Pininta ni ulaonta di ari na uli, di naung manggarar adat sulangsulang pahompu hamu di ari na uli, di ari na denggan on. Asa gabe ma antong anak na bisuk, anak sibulangbulangan, tarlumobi ma anak boru pangalualuan, jala na tangkas marroha. Emma tutu, hupatolu hali ma, asa lomak ma papaga di topi ni tapian. Manang tu dia pe hamu antong mangalangka, sai disi ma dapotan parsaulian. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Sahat annon huampeon hami ulos na ganjang jala sitorop rambu. Sahat ma liat panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Songon i ma di hatana saotik mangaralat. Molo di angka naung magodang ianakhonna, i ma di hatana, alai atik dia adong di angka sulangsulang pahompu na so gabe manang na holan sada ianakhon dope, tongtong ma boi dohononta asa anggiat dipasupasu Tuhan dakdanak naung pinalumehon ni Tuhanta, gabe martindohon anak, martindohon boru, pininta ni ulaonta di ari na uli, jala pininta ni ulaonta. Alana sai somal do i, adong mansam ni angka sulang-sulang pahompu manang adong mangadati naung gabe, molo didok mangadati naung gabe, tontu goarna naung gabe ndang pola sihatahonon tong be, na gabe tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak, tubuan boru, donganmu saur matua. Lapatanna naung adong i ma tatangiangkon. Alai atik adong di angka na so tubuan anak, jala porlu do berengonta situasi, adong do na so tubuan anak rupani manang naung tubuan boru. Alai molo dung do nung matua manang naung maranak magodang, ndang pola sihatahononta be i ma asa tubuan anak, tubuan boru. Olo songon i sipata gabe olo diparengkeli angka dongan manggarar sulang-sulang pahompu naung gabe jala naung matua. Sala pandohan di angka umpasana. Songon i ma isi ni videonta di ombas on. Molo pe na hurang andol di angka pandohan, tarlumobi ma di angka hamu angka raja panuturi, amanta raja, inanta soripada, asa tongtong boi ditambori di angka pandohan niba na hurang andol di angka pandohan niba. Asa boi on gabe sada bohal tu angka dongan manang sundut na umposo. Jala tongtong iba mangido didukung asa tongtong mangolu channelta on, di-like, dikomen, di-subscribe. Di na hurang lobi, jumolo iba marsantabi. Horas, horas, horas.